Mkuluyu dzina lake ndi Andrew Masauko Banda, amene ali spokesperson wa Mangochi Concerned Citizen. Mkuluyu ali ndi uthenga upita exactly straight kwa Apule Dr. Lazarus Chakwera. Zambiri akamba yekha. Mvereni. Moni amalawa anzanga kulikonse kumene tili. Taswera bwanji tonse, taswera bwanji. Ndabwera ine m'bale wanu Andrew Masauko Banda, nzika yokhudzidwa kuchokera mboma la Mangochi, pa mchombo penipeni pa boma la Mangochi m'mudzi mwa Mwanyama, mfumu yayikulu Mapira. Amalawa anzanga, ine ndine Andrew Masauko Banda, monga ndadzitchulira kale. Ndine Vice President wa Malawi First, the People First. Ife amene timatsogoza dziko lathu patsogolo, kutsogoza anthu, poyang'ana kuti dziko ndi anthu, nthengo ndi mambala. Choncho mtima wathu ife Malawi First timaganizira kwambiri anthu, pakuti dziko ndi anthu. Amalawi anzanga, ndabwera madzulo ano ndi mtima osweka pamene tikuona kupitiliza kulakwitsa kwa President Achakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party komanso nduna zawo zonse. Amalawi anzanga, ndakhumudwa ine poona unena kuti pali zinthu zambiri zimene a President Chakwera anayenera kuzika pa mtima kuti zikhale zoyamba kuchita mdongosolo lawo mu mndandanda wawo pamene abwera kuchokera kunja kwa dziko lino. Koma ndadabwa kwambiri kuti a President atangofika chimene anaona nkuyamba kuononga misonkho ya Malawi, kuyamba kuononga ndalama za nkhaninkhani pa programu yosamvetsetseka, pa programu akuti ya umodzi, ainu akewo akuti Umodzi Day. Ndiye nkumafunsa kunena kuti kodi Umodzi Day uli pati, pamene iwo akubwera nkupeza kuti boma la Lilongwe lokha lapangiridwa ma ID ankhaninkhani odzaza chiwarehouse chachikulu chimene chinayenera kusunga chimanga, chimene chinayenera kusunga zakudya. Iwo asunga ma ID ochuluka a boma limodzi la Lilongwe, pamene ife anthu achigawo chakummawa, pamene ife achigawo chakumpoto, anthu achigawo chakumwera tikudandaula kusatuluka kwa ma ID. Kuchokera 2020 kufika pano takhala tikuvutika kuti ID tuluke. Chikhalire nicho ku Lilongwe kokha ma ID ali nawo miyulu. Zomvetsa chisoni nzonena kuti nthawi zonse pamene Achakwera akubwera mdziko muno kapena kuchoka mdziko muno pamene china chake choyipa chichitike, koma akabwera safuna kuchita comment iliyonse, safuna kulankhula china chilichonse chosonyeza kuti iwo akuzindikira kuti china chake sichinayende bwino. Izi zimadandaulitsa kwambiri, kunena kuti pamene iwo amafuna kupanga misonkhano yawo, kumapanga ma meeting yawo, nthawi zambiri amalankhula zapambali zosagwirizana ndi mavuto ndi cholakwika chimene chagwa mdziko la Malawi. Amalawi anzanga, Achakwera akadakhala ena pamene abwera akadafotokozera momveka bwino zenizeni zogwirika, kusiyana nkunena kuti atiuze zinthu zimene zikusonyeza kuti anakayamba ndipo tidikirire chifukwa kukambirana kwenikweni kapena kogwirika kudzachitika iwo akadzabwera anthu ochoka ku Arab Emirates kubwera kuno. Izi zikukhala zinthu zodandaulitsa ndi zoswa mtima, chifukwa chonena kuti pakuoneka kulekelera ndi kusasamala komanso kusalungama pamene akuononga ndalama za nkhaninkhani, kumabwera ndi kupita pa ndalama zimene zikanatha kuthandiza kuno kugula mankhwala mzipatala kapena kuchita china chilichonse. Ine ndikukhulupirira ine nitakhala ine ngati Bambo Masauko kuti pa banja panga ndili ndi mavuto, ndiye wina wake akundipanga offer kuti ndikwere ndege ndi anthu ochuluka ndipite kwawo kapena ndipite ku dziko lake, ndingathe kumfotokozera unena kuti mavuto amene ndili nawo m'nyumba muno ndipatse ndalamayo kuti ndigwiritse ntchito kuti banja langa ananga aone chogwira. Koma zikudabwitsa kunena kuti Achakwera nthawi zonse pamene mayiko ndi atsogoleri amalonjeza kuwakweza ndege, kuwapatsa ndalama,
kukwera kupita kumakagona m'mahotelo amasankha kukwera ndege kusiyana nkutenga ndalamayo kuti alowetse kumafuta, kuti alowetse kuzingongole zimene zili zankhaninkhani ku boma lawo limene atenga iwo mwa kusasamala ngongole zonso zosathandiza dziko. Amalawi anzanga ndikulankhula zonsezi chifukwa chonena kuti achakwera taona ali kunzuzu nditi anthu tochepa pamene amalankhula modzichemelera ngati achita za nzeru chifukwa choti akuti asankha Vitumbiko Mumba amene ali mnyamata wawo amene ali kadeti wawo ndikumanena kuti ndasonyeza kukutumikira ninu achinyamata pa umodzi akuti umodzi day celebration. Tanthauzo lake nkukhala chani? Umodzi days kutanthauza chani? Umodzi wake uli pati pamene anthu akunzuzu akuvutika kusowa mankhwala mzipatala, pamene anthu akunzuzu akuvutika kusowa chimanga, mmene ndikunena muno ku Mangochi kuno mboma la Mangochi kuyambira dzana dzulo lero mulibe olo chigoba cha chimanga chimene tikunena kuti choyenera kuti anthu akhale akugula ma-ADMAC. Dziko la Malawi sili kudandaula kwambiri kugayiridwa chimanga chaulere, koma at least akanatsegula ma-ADMAC chifukwa m'makomomu muli ana ena atali manja amene akanamatha kuwapatsa makolo awo kaguleni 5 kg anthu nkumadya chifukwa chimangacho chikanakhala chochipa. Koma boma la achakwera ndiziti utsogoleri a president achakwera akukanika kupanga dongosolo la ADMAC kufika lero ndalama za nkhaninkhani tamva World Bank, World Food Program, mabungwe osiyanasiyana akhala akupereka ndalama zimene iwo ainu ake milungu iwiri apitayi adavomera ndi pakamwa pawo. China inapereka 10,000 metric tons ya mpunga. Kodi ili kuti? Palibe kumene akugawa mogwirika. Komanso ndimafuna ndichenjeze kunena kuti boma la achakwera musamachite zinthu moyesa. Simungayitane timabanja tochepa pa ADMAC pa stadium ya Mangochi ndikuagawira chimanga chochepa. Dziwani unena kuti njala yafika paliponse m'boma la Mangochi. Musamangoti mukalota ndikutenga ti anthu tochepa kuagawira chimanga, nkutenga anthu ochepa kuayitana nkuagawira timatumba ta chimanga tochepanso mabanja ambirimbiri. Zimenezo simukulondola. Ndimatiti kupempheni kuti mukhale serious. Kodi mudzakhala serious liti? Mudzakhalenu serious kufuna kupanga zinthu. Kodi achakwera ndi Malawi Congress Party chimene mukulimbira mtima pamene tikupita kumasiku tikusendera kumasiku ndi madate achisankho? Nchifukwa chani simukulimbikitsa ntchito yabwino yoti Amalawi, yoti ma-voters akhale mchikondi ndi inu kuti adzakuvotereni? Kodi mukulimba mtima chifukwa cha smartmatic? Mukulimba mtima chifukwa cha anyamatano amene mukuwadzala m'madera osiyanasiyana pamene mwapanga kale matale center anu achinsinsi, pamene mukuona ngati kuti zinthu zakuthekerani kale? Mboma la democracy chisankho chimachitika ma stakeholders atakambirana molimba mtima, aliyense amene atenge gawo pa chisankho amayenera aperekepo maganizo ake. Ndiye tikufuna tikutsimikizeni kuti musalimbe mtima chifukwa ino si boma la one state government, ino ndi multi-party government. Ndiye tikufuna tikutsimikizireni kunena kuti limbikitsani ntchito zabwino. Kanthawi kochepa kamene kalipa gwiritsani ntchito account number 1, gwiritsani ntchito ndalama za misonkho ya Malawi. Tengani chimanga mponye m'ADMAC, ponyani chimanga, ponyani mankhwala m'mazipatala, perekani zonse zoyenera kuwathandiza anthu kuchokera ku matumba osiyanasiyana kumene chithandizo chikubwera kudzera ku doti mabungwe loyang'ana za ngozi zogwa mwadzidzidzi muthandiza Malawi. Koma ngati mudalire kubera ndikufuna ndikutsimikizireni kuti dziko la Malawi mulimva kupweteka, ndipo tikutsimikizireni unena kuti choyipa chilichonse chimene mukuchichita m'masiku amoyo uno Mulungu akulipirani. Ngati mukuchita chabwino Mulungu akulipirani chabwino. Ngati mukuchita chakwaipa Mulungu akupatsani mphotho. Mphotho ya uchimo ndi kufa, mphotho ya kulungama ndi moyo osatha. Ndiye zonsezi inu muzilandira chifukwa aliyense amalandira mphotho molingana ndi zimene akuchita. Tichenjezane pano Amalawi anzanga nonse, makamaka nzika nzaka za ku Mangochi amene tidalembetsa masenta amene tikudziwa kuti si kwathu. Tikufuna ndikuwuzeni unena kuti mukadzavotera ku masenta ndi ma constituency amene inu kumene mukuchokera, mudziwe kuti muchita zoyipa pawiri. Choyambirira muchita
dera lanu kulakwitsa chifukwa dera limeneni mukanavotera mukanadzavotera kansala wanu ku dera limeneni mukukhala, MP wanu ku dera limene mukukhala, president otalamulira dziko ku dera limene mukukhala. Nthawi yomweyo mudzakhala kuti mukukasokoneza anzanu amene amafuna kuti asankhe munthu wina ku constituency yawo ndipo adzalephera kukwaniritsa zimenechi chifukwa choti inuyo mwabweretsa chiwerengero china chimene inu mukudzasankhira anthu adera limenelo amene osakadakonda kuti akhale pa mpando. Ndipo tifuna tikupempheni nonse amene munalemba kuchokera munakalembetsa tiyerekeze mwina kuchokera ku constituency ya Chimwala Mkungulu kubwera kudzalembetsa ku Mangochi municipality constituency kapena kuchokera mdera la Mpima Mping'anjira kubwera dzalembetsa mtawuni ya Mangochi ku center iliyonse ya ku Mangochi, kaya ndi ku Ndata kliniki, kaya munadzalembetsa ku St 3, kaya ku St 1, kaya ku stadium ya Mangochi, mudziwe kuti kumeneko nkusokoneza. Nthawi imene tikupita kawandikira kuti tufuna kupanga zisankho amapereka mwayi ochita matransfer. Chonde inu amene mukudziwa kuti munakalembetsa kumene si kumene inu mmakhala si constituency yanu, musadzakavotere kumeneko, dzapempheni transfer mudzabwerere kwanu kumene mudzapange chisankho chovotera MP wanu komanso kansala wanu ku dera lanu. Tikupempheni kunena kuti ngati simutero mudziwe kuti mukudzigulira moto, chifukwa ngati pali anthu amene amakutengani kuchokera m'madera osiyanasiyana kuti mukavotere dera limene inuyo si dera lanu, mumuone ameneyo kuti ndiosakhulupirika komanso ndodzaza ndi chinyengo. Chifukwa iyeyo ngati anapanga chiganizo kuti ine ndiyimira dera lakuti, agwiritse ntchito dera limenelo. Tiyerekeze ngati munthu adapanga chisankho kuti ineyo ndiyimira Chimwala Mkungulu, asakatenge anthu ku Chimwala Mkungulu, asakatenge anthu ku Mangochi municipality constituency kupita kalembetsa kwa Mping'anjira primary school kapena kalembetsa ku Chipalamawamba primary school. Akatero akuonetsa kusakhulupirika. Ngati iye anapanga chiganizo choti ndiyimira Chimwala Mkungulu, apange kampeni ndipo apereke mfundo zake kwa nzika zimene zikupezeka ku Chimwala Mkungulu. Izi zidzathandiza kuti iyeyo adzamvotera okhawo amene amudziwa kuti atakubweretsa chitukuko. Koma aliyense amene akuchita izi, abale anzanga, kaya kupatsani ma 2000 kaya kupatsani ma 5000, mudziwe kuti ndi munthu osalungama ndipo palibe chilungamo chimene angachite, palibe chitukuko chilichonse. Mwinanso akapita ku parliament adzingokakhala osalankhula chifukwa choti adzidalira kuti inu anakupatsani ma 2000 ndipo munamvotera. Ndi mawu awa amalawa anzanga ndikupempheni kuti nonse amene munalembetsa dera limene inu simukhala, ena anakutengerani zovotera, awuzeni akubwezereni, awuzeni kuti achite zimene inu mukufuna osati zimene wakufuna. Ndikukumbutseni malawa anzanga kuti voti yanu muli mphamvu. Mukumbukire onena kuti tikuvutika lero chifukwa cha voti lathu. Amene alemera lero achakwera, amene akuyenda ngakhale ife tikulira iye osalankhula kumangokwera ndege aliphe, akuchita zimenezi chifukwa cha voti lanu. Voti lanu limalemeretsa anthu, voti lanu limapangitsa anthu kuti tisauke, voti lanu litha kumuchotsa munthu ngakhale akusangalala. Choncho musataye mwayi odzavota chifukwa choti ena ake akutengerani ziphaso zanu. Musataye mwayi odzayika amene mukufuna pa mpando adera lanu chifukwa choti iwo akutengerani ku dera lina. Ndi mawu awa amalawa anzanga, tonse tipange chiganizo tithane ndi boma ili limene lilibe thandizo lina lililonse, sizonyengereranso ayi. Amene akulamulira pano Amalawi Congress Party ndi utsogoleri wawo achakwera, palibe chilichonse chabwino chimene akupangira dziko la Malawi, palibe chabwino chimene akupangira boma la Mangochi. Akhala kutiuza kuti anatenga 25 billion kuchokera ku Saudi Arabia limodzi ndi amfuma Makanjira. Kodi 25 billion imene janapita kuti? Kodi sizikanatheka kumanga ma bridge 5 msewu Makanjira? Pano mvula yayamba, posachedwa pa anthu ako Makanjira asiya kubwera ku Mangochi kuno. Choncho anthu amene wakodi ndi bwino kuti tiavotere pamene ndalama zilipo adya. Nthawi imene ankabwera kudzanamizira kukhazikitsa mwala wa maziko a ntchito wa chipatala cha Makanjira, ngakhale ife timadziwa kuti project imene anayisiya ndi a Professor Arthur Peter Mutharika ndi utsogoleri wa DPP ndi chipani cha DPP, ananena kuti ndalama yomangira msewu wa Makanjira ilipo ndipo posachedwa pa msewu uyamba in 2 weeks time. Isanatha 2 weeks ija anapita ku Saudi Arabia. Pobwera tinaona mfuma Makanjira komanso Canterbury Councillor
amene ali Hassan Chikuta tinamuona akusangalala, tinaona akusangalala, anabwera ndi 25 billion imene amanena kuti timangira nsewu makanjira. Ndiye nsewu chabwino musamange, koma mabridge konzani. Bridge apalungwena lili chiwonongekere, anthu akudutsa m'madzi. Mabridge ambirimbiri kuntunda koseku, ena ongofuna kuyika matabwa ngati bridge achimbende, yongofuna kuyika matabwa, magalimoto akuluakulu kukadutsa m'madzi, pamene madzi akabwera ndiye kuti palibe kuyenda. Timakupemphani kunena kuti nthawi ya ife amangochi yoti tionetse mikwiyo yathu ndi imeneyi, pamene tikumanidwa chitukuko, pamene ndalama tikuzidziwa kuti zinalipo. Choncho tiye tidzuke tonse Amalawi, tisagone tonse amangochi tidzuke, timenyere ufulu umene ife tikuyenera kuwulandira ngati nzika za mangochi. Ndi mawu awa Amalawi tonse tipange ziganizo zabwino pamene tikukonzekera zisankho zimene zikubwera. Zikomo. Like, share, Malawian Cameras, right.